O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Ja już nie czuję.
O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję. O właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, czuję ten klimat. Już nie czuję.
O, właśnie tak, ej, właśnie tak. Ja pierdolę, czuję ten klimat, już nie czuję.